Kardom, non lake itum kedo Silonijan ahavar si do jo. Jo. Anlo. Aphrangsi abangke lasonlo. Patumi ilitum along netum kaike longle phelang along kachesong rapet ajirpo Samson Ingti asangho, mate Katsa Amaiphu. Katsa Amaiphu aphan dak inut mi aso pule pura cholo, keche aso atum kepasiksak pen ajok siksak kening danglo, sami netum ning kipunglo, Karbi aphan mane kaprek kaprek pu athai avelo, isi ilitum along nokbe aphan lason kachesong, lapu tangte ilitum abang ning kipung kedo ko ajoksi, pinlum atu ve ajo karjulong pen itum do thekthe thang thekthe, kosonsi netum keklem kedam nangji ma pu officially kadokave netum law and order ahin pen chesong rap pen kadokave pensi non abangke chunlo. Lasi laso kechun along itum abang ta isi angtheklo. Patu her action eno putangte kechelem pu alam kali, longle phelang along chesong mane netum abang kaike mata serious si kaike mata enver. Lasi lahai henlo neli nangpaklangpo jo. Statement pibomlo jo. La Silonijan ahin jo. La non chethapbomlo jo. Lahai henlo jo. Ahem ke lalo jo. Patumi alang aphan ketengkheng. Jo. Dopiklo jo. Silonijan ahithi alonglo. Non alangtum chethapbomlo jo. Thapbomlo jo. Kadokave. Lasi. Longle phelang pen kechesong pen ajok pini ili public pusita lapen organization atum pusitame lason ke kesiksak kephone nangkok alam ke itum therak meme alam. Lasi kadokave Karbi Anglong arat pusitame ladak pen nangpachinilo je ilitum abang kachesong abang ington nangne. Lasonsi nanglang rop asonsi theklonglo kaike mata, lasi pini abang isi success lo. Alanglitum lason mane itum abang tongsekot pen pachipri no, damlo, ajon no. Ajak alam abang ke arjuji der sonlo, bai thota tame paklem nangkoklo, thurno damlo pu anchotlo. Langve chobangsi, ingsam thudop nang ta heno dak ajak along ke. Lasi thurno damlo pulo. Alanglitum damlo ajanlo jo non Silonijan ahithi si dolo jo. La hem la neli phi do lake non hormu hotar chethapbomlo. Ahem abang ke lalo jo. Lahenlo ahem abang non kechipripo. Itum kadokave JCB haihui ta hang hanglo. Non ma alangtum hormu ribomlo, pu alangtum dampo pusi.